guys, berbagi itu hari juga. Nah, ada lampu terang sama nggak ada itu beda suaranya. Aduh, langgar kamera guys. Nah, ini ada suaranya lagi sudah. Nanti kalau ini lampu kamera saya tutup, nah itu lebih suaranya itu, lebih rame guys ya. Nah, saya tutup pakai tangan. Nah, dia suaranya itu tambah ya. Karena keadaannya gelap gitu ya. Nah, karakter burung walet di dalam RBW itu seperti itu. Kalau dia gelap, nah dia itu mengeluarkan suara semua gitu. Nah, ini burung sedikit. Dar, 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 dar. Nah, oke guys, Kaset channel balik maning guys. Halo guys, Kaset balik maning guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh lur. Gimana kabarnya lur? Semoga sehat sukses selalu lur. Tetap dalam lindungannya, dimurahkan rezekinya. Terima kasih untuk semua saudaraku yang sudah mendukung support Kaset channel. Matur thank you. Guys, ini Kaset di ruangan mesin ya. Di ruangan mesin rumah burung walet guys. Semua main pakai timer guys ya. Pakai timer. Pakai timer semua seperti itu. Oke guys, lanjut di dalamnya. Halo guys, ini Kaset di dalam. Burungnya masih di dalam semua. Penuh. Atas lagi penuh ini masih di bawah. Kaset mau manen. Penuh burung. Penuh, belum mau keluar burungnya guys. Ini suaranya sudah Kaset kasih mati. Burungnya penuh-penuh lagi. Ini masih di tingkat bawah ini. Atas sana. Oh sana. Sudah naik atas ini mulai. Kalau saya tembak lampu ke atas sana biar naik atas biar keluar gitu. Masih di bawah, masih penuh. Gak mau keluar ini guys. Gimana ini? Penuh di belakang sana. Kerak. Saya pergi sini, dia pindah pergi sana. Ini saya coba naik atas ya. Atas seperti apa? Sudah banyak keluar atau belum? Ini penuh lagi, atas penuh. Pas ini sudah kurang sedikit dah. Atas lagi penuh. Dari bawah dulu tak apa. Enggak, bawah ada. Hah?
Atau banyak suara anak lagi. Oh, lampu kepala dia langgar saya. Nah ini beda betul ya. Suara burung itu ada berbagi itu hari juga. Nah, ada lampu terang sama nggak ada itu beda suaranya. Waduh, langgar kamera guys. Nah ini ada suaranya lagi sudah. Nanti kalau ini lampu kamera saya tutup, nah, itu lebih suaranya itu, lebih rame guys ya. Nah saya tutup pakai tangan. Dia suaranya itu tambah dia karena keadaannya gelap boskunya. Nah, karakter burung walet di dalam RBW itu seperti itu. Kalau dia gelap, nah, dia itu mengeluarkan suara semua bosku. Nah ini burung sedikit, kalau banyak, semakin ramai bosku ya. Ini baru berapa ekor saja. Pokoknya semakin gelap seperti ini dia semakin keluar suara banyak. Nah, seperti itu. Nah ini saya hidupkan, buka lampu kamera ini nanti dia suaranya sudah kurang. Kalau saya hidupkan lampu kepala dia lagi kurang lagi bosku ya suaranya. Nah, kalau hidupkan lampu kepala lagi kurang ya. Hilang suaranya, nggak ada suara. Nah, karakter burung walet itu seperti itu bosku ya. Kalau di dalam RBW perbedaannya itu ada suara sama tidak. Nah, karena ini kaset berbagi. Burung walet itu kalau di tempat gelap, cara terbangnya itu yaitu bosku ya, pakai dia punya suara itu. Dari pendengarannya, pantulan apa ini, dinding-dinding ini kalau ada lubang ventilasi, itu buat buat apa, buat dia jalan bosku ya. Nah, seperti itu karakter burung walet kalau di dalam gedung itu seperti itu. Kalau saya tutup, kalau saya tutup ini lampu kamera, saya tutup tangan, dia lagi kuat suaranya, dia bersuara semuanya bosku. Nah seperti ini. Nah, ini bersuara semuanya. Kalau saya buka lampu kamera dia suaranya sudah berkurang. Nah, ini karakter burung walet itu. Nah, dia ada cecer, suara burung di luar dibawa masuk ke dalam. Kalau saya buka lampu kepala, nah hilang itu ya. Ini nggak mau keluar karena tadi hujan, jadinya tetap di dalam. Sekarang ini kaget mau manen, biar burungnya keluar dulu, ya terbang sampai bawah. Tutup seperti itu betul ya. Nah, ini kaget sambil berbagi. Karakter suaranya itu seperti itu burung walet betul ya kalau di dalam gedung. Nah ini karakter yang betul-betul biasa dikeluarkan burung walet itu ya ini, yang dadak ini. Nah ini ada suara ceret. Nah ini masih ada cahaya kamera sedikit, saya tutup tangan, saya buka lagi. Nah, buka lampu kepala, hilang. Oke, seperti itu kurang lebih sesuai ya karakternya. Semoga bermanfaat.